بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, чияр чӀужугӀаданалъул кӀиябго хъаталъухъги, гьединго гьумералъухъги балагьизе бегьулищ яги бегьуларебищ абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, щивасе, ай, жий гьаризехъин вугей ясалъеги, жинца гьаризехъин вугев васасеги балагьизе цоцахъ суннатаб бугин абун, чӀужу ячине къасд гьабун хадусан, гьединго гъой гьарилалда цебеги, амма какил шартӀазулъ чӀезабураб гӀавраталъул хутӀизегӀан хутӀараб бакӀалде балагьизе суннатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана чара гьечӀин абун гъодинан балагьизе хӀалалаб букӀине ккананани, гъой жинца гьаризехъин йигей чӀужугӀадан цогидав чиясул чӀужу йикӀиналдаса гӀицӀай йикӀин якъинго лъазе кколин абун. Гьединго гъой гӀидаялдасаги гӀицӀай йикӀине кколин абун. Гьединго гъой гьаризехъин вугев чиясул ракӀал тӀадги бергьине бегьуларин абун, жиндие жаваб гьабулареб букӀин. Гьединго нехеца цӀалана хӀарамаб бугин абун бихьинчиясе цӀакъго херав чи вугонанигицин, жиндие ячине бегьулей чияр чӀужугӀаданалъул черхалдасан щиб букӀаниги жоялъухъ балагьизе, эркенай чӀужугӀадан йикӀа гъой яги гъараваш йикӀа гъой. Гъой чӀужугӀаданги яхарай щварай, гьеб гӀорхъиялде жиндихъ шагьват багъарулей, сурукъай, къабихӀай, херай гъой йигонанигицин. Гьединго гӀаксалдаги балагьизе хӀарамаб бугин абун, ай, жиндие жий ячине бегьулев бихьинчиясухъ балагьизе чӀужугӀаданалъеги хӀарамаб бугин абун, гъодинан хӀарамаб бугин абун нехеца цӀалана балагьизе, шагьват горелдалъун бугонанигицин балагьани шагьват горелдалъунги, гьединго питнаялдаса божарав вукӀунгун цадахъ балагьизецин хӀарамаб бугин абун, амма матӀуялда рехияралдасан питнаялдаса божаравги вугонани, шагьватги жиндир кколеб гьечӀонани, гьеб мехалъ балагьизе бегьулин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وقول الإسنوي تبعا للروضة الصواب حل النظر إلى الوجه والكفين عند أمن الفتنة ضعيف. Иснави абулев гӀалимчияс абураб рагӀийила, гьев Иснавиги жив нахъвилълъун ал-Имаму Нававиясул Равдат абулеб тӀехьалда, гьес абулеб буго, битӀараб бугин абун, балагьизе хӀалалаб букӀин чӀужугӀаданалъул гьумералдеги кӀиябго хъаталдеги питнаялдаса божун вугонанани, гьесул гьеб рагӀи загӀипаб бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. ЧӀужугӀаданалъул жий ячине бегьулев чиясе гьумералъухъги кӀиябго хъаталъухъги балагьизе бегьуларила. وكذا اختيار الأذرعي قول جمع يحل نظر وجه وكف عجوز يؤمن من نظرهما الفتنة. Гьединго загӀипаб рагӀи бугила АзрагӀи абулев гӀалимчияс тӀаса бищараб рагӀи, гьес тӀаса бищулеб буго гӀалимзабазул жамагӀаталъ абураб рагӀи, хӀалалаб бугин абун, херай чӀужуялъул хъаталъухъги гьединго гьелъул гьумералъухъги балагьизе, гьелъухъ балагьиялдалъун питна ккеялдаса божулев вугонани, гьеб хӀалалаб бугин абун тӀаса бищараб рагӀи АзрагӀияс, гьебги гьесул загӀипаб бугин абулеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс. ولا يحل النظر إلى عنق الحرة ورأسها قطعا. ХӀалалаб гьечӀила бихьинчи жив валагьизе эркенай чӀужугӀаданалъул габуралдеги, гьединго гьелъул бетӀералдеги чӀванкъотӀун, ай щибниги гӀалимзабазул разногласиеги гьечӀогун чӀванкъотӀун, эркенай чӀужугӀаданалъул бетӀералдеги габуралдеги валагьизе бихьинчиясе хӀарамаб бугила. وقيل يحل مع الكراهة النظر بلا شهوة وخوف فتنة إلى الأمة إلا ما بين السرة والركبة لأنه عورتها في الصلاة. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, хӀалалаб бугин абун, карагьатаб букӀингун цадахъ, шагьват гьечӀогун, шагьват кколеб гьечӀонани, балагьизе бихьинчиясе хӀалалаб бугила, карагьатаб букӀингун цадахъ, гьединго питна ккелин абун хӀинкъичӀогун, гьединан божарав вугонани питна ккелдаса гъаравашалъухъ балагьизе бегьулин абун, хӀалалаб бугин абунила загӀипаб рагӀиялда рекъон, гьелъул, ай гъаравашалъул цӀинуялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жоялъухъ хутӀизегӀан балагьизе хӀалалаб бугила. ЦӀинуялдаги накуялдаги гьоркьоб бугеб жо какилъ гъой гъаравашалъул гӀаврат букӀиналъе гӀолойила. وليس من العورة الصوت فلا يحرم سماعه إلا إن خشي منه فتنة أو التذ به كما بحثه الزركشي. Гъоб чӀужугӀаданалъул гӀавраталдасан гьечӀила гъолъул гьаракь, гӀавраталдасан чӀужугӀаданалъул гьаракь гьечӀеб мехалъ, гъолъул гьаракьалъухъ гӀенеккизе хӀарамаб гьечӀин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Амма фитна ккеялда хӀинкъун гьечӀонанани, гьединго гъой чӀужугӀаданалъул гьаракьалдалъун лаззат ккичиясе щолеб гьечӀонанани, гьеб мехалъ хӀарамаб гьечӀила чӀужугӀаданалъул гьаракьалъухъ гӀенеккизе, гьединан хӀарамаб гьечӀин абун Заркаши абулев гӀалимчияс бахӀс гьабунила. Амма питна ккеялда хӀинкъулев вугонани яги лаззат щолеб бугонани чӀужугӀаданалъул гьаракьалъухъ гӀенеккиялдалъун, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб мехалъ чӀужугӀаданалъул гьаракьалъухъ гӀенеккизе хӀарамаб бугин абун. Къуръаналда рехьаралдалъун бугонанигицин гъолъул гьаракь, гьединан лаззат щолеб бугонани яги питнаялде хӀинкъулев вугонани, гьей чӀужугӀаданалъул гьаракьалъухъ гӀенеккизе хӀарамаб бугила. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, Бужайрамий абулеб тӀехьалда жаниб хъван бугин абун, чӀужугӀаданалъул гьаракь гӀавратлъун гьечӀин абун кьучӀаб рагӀиялда рекъон, кинигийила доба хъван бугила Бужайрами абулеб тӀехьалда жаниб, хӀарамаб бугила чӀужугӀаданалъул гьаракьалъухъ гӀенеккизе, питна ккелин абун хӀинкъиялда аскӀоб. Гьединго чӀужугӀаданалъул нуцӀаялда цояс кӀутӀананани, гъой чӀужуялъ гъосие жаваб гьабиларила хӀеренаб гьаракьалдалъун. ХӀеренаб гьаракьалдалъун чӀужугӀаданалъ гъов нуцӀа бухараб мехалъ цо чияс гъолъул гьединаб гьаракьалдалъун жаваб гьабиларила. Гьелъул гӀаксалда гъолъ жиндир гьаракь бицат гьабилила. Жинца жиндир хъаталъул рагӀал кӀалдиб ккоялдалъун гьединан жаваб гьабилила, нехер щиб букӀунеб, нехер дагьаги лъикӀ хӀеренаб берцинаб куцалда гьаракь абун жаваб гьабила. Гьединан гьабиларила жавабин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. وأفتى بعض المتأخرين بجواز نظر الصغير للنساء في الولائم والأفراح. Нахъа рачӀарал гӀалимзабазул цояс хӀукму кьунила, гьитӀинав васасе балагьизе бегьулин абун руччабазухъ, бетабазда рукӀа гъол, гьединго цо рохалида данделъун рукӀа, гьединан данделъараб мехалъ, гьитӀинав васасе бегьулин абун нахъа рачӀарал гӀалимзабазул цояс хӀукму кьунила, жив гъов руччабазухъ валагьизе бегьулин абун, ай гьитӀинав васасе бегьулила валагьизе. والمعتمد عند الشيخين عدم جواز نظر فرج صغيرة لا تشتهى، وقيل يكره ذلك. Ал-Имаму Нававиясдаги, гьединго нехер мазгьабалъул гӀалимчи имам РафигӀиясдаги аскӀоб мугъчӀвай гьабулеб рагӀи бугила, гьитӀинай ясалъул, ай, жиндир шагьват багъаруларей гьитӀинай ясалъул фаржалде, ай, долъул доб цебесеб рахъалде балагьизе бегьуларин абун, мугъчӀвай гьабулеб рагӀи бугила ал-Имаму Нававиясда аскӀобги, гьединго РафигӀиясда аскӀобги. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъой гьитӀинай ясалъул фарж цебесеб рахъалде балагьизе карагьатаб бугин абун. Аллагьас нилъ цӀунаги нехее чияр ясазухъ балагьиялдаса, гьединго гьел руччабиги цӀунаги чияр бихьиназухъ балагьиялдаса рикӀкӀалъизе тавфикъ кьеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тана. والحمد لله رب العالمين.